Molo mzali, ingaba udinga into yokwenza nomntwana wakho? Yithi ndikuncede. Asikwazi ukutyelela naphi na apho sifuna ukutyelela khona ngokwangoku, kodwa ngokusebenzisa umfanekiso-ngqondweni singaya naphi na apho sifuna uya khona. Kaloku mzali, ukuphupha okanye ukudlala umfanekiso-ngqondweni nomntwana wakho kungamnceda into yobana aye kude ebomini nokuba abe nenkqubela phambili. Ungambuza mhlawumbi imibuzo efana nale: yeyiphi indawo onoyityelela mhlawumbi xa unothi ufumane ithuba lokutyelela usebenzisa umfanekiso-ngqondweni wakho? Ungaya phi? Yintoni onothi uyithathe uhambe nayo ukuya kuloo ndawo? Ungahamba ixesha elingakanani? Yintoni mhlawumbi onothi uyibone kuloo ndawo uzawuthi uye kuyo? Ungafike wenze ntoni phaa? Mzali, kaloku ungasebenzisa imephu nobabini nomntwana wakho. Ukuba aninayo, ningasebenzisa kaloku ifowuni yakho ukukhangela indawo eningazange nava ngayo. Nikhangele mhlawumbi into ezifana noba kokuphi ukutya abakutyayo. Yeyiphi imidlalo abayenzayo? Izeziphi izilwanyana abanazo kuloo ndawo? Ungakhangela kaloku mzali, udlale nomntana wakho, ukhangele zonke izinto ezithi zinike umntwana wakho umdla. Ningaya naphi na ke mzali wam ngokwasemfanekisweni-ngqondweni nomntwana wakho. Ndithembe ungayonwabela nawe mzali.